Welcome back. Hung kile thei kahi tapoi, part 2 in ngai kit diu ahitai. Part 1 ngailou hon ana ngai uvin lang. Description a khun kakoi jin, ana ngai uvin. Part 2 jong ana ngai pan kit tau hite. Nao, hepa henu hoiya um ham, tin eidongin. Umin, ipi dinga nahol ham, katin ahile. Kamu nom hi chula, atin. Umin, aum lhon tapoi. Ken jong henu hepa mel kamu man poi. Henu chu kamu manin hinlah amel ho tun kahei gam tai tin kasei tai. Mimin jong Chingthem, ipi tia henu hepa um talou ham, tin eidongin. Hepa hi Naga gal laiya bei ahin, henu hi damlouva bei ahi. Tua kaumnau hilai mun ho jong hi henu khutnung ahi. In jong aman ana sah ahin. Hiche pet chun kei toh kapi le kanao phai sunga in sana eiumsah uva, school eina keisah ahi, tin kasei tan ahile. Mimin in jong ahile class ijat nasim man ham, atin. Umin class 3 bou kasim nalaijin, henu abei phat in kasim tapoi. Henu beijin jong thu kana hevah pouvin, abei jou ni thum lhin nia kahin hetbeh bou ahin. Alung jong kamu man tapoi. Compound a lhan khu henu lhan ahi, katin hitia kakihou jing lai lhon chun, amitlhi ana kithih in. Ken jong umin ipi dia nakap ham, katin ahile. Nao, kapona lheh e, ila kalo thei pon. Tua school nakai nom nalai jem, tin eidongin. Henge umin, kikai nom hih ding ham. Hijongle insung ve ding aum tapon, kapi jong kadalha nom poi. Hitia kakihou jing lhon chu huilhi ahung hiu hiuvin. Hun sung chu adap jin chenin anom lheh jengin, hijongle ama ahin kou kou jing phat uvin, akile din aum tan. Me kahol ho chu kasemtup in, jingle kimuto din kakilhadoh un, ache tan ahi. Achedoh nungin kapi in eikouvin hitin aseijin, Boiching, ama chu toh nakihet ham, eitin. Hepi, kikihe chula, ihet loule kikihou hou ding ham, katin ahile. Kapi in jong Boinu, kaseipeh nom aume. Tun chapang nahi nalaije tin, kasei nom ji pon. Hijongle numei chu, kum chapang jongle atahsa kilhit le jinei atam tai. Hijongle nang vang mo jinei thei nahipoi. Ajeh chu insung kihoulhuhna thuguh khat kaseipeh ding aume. Chingthem ven, naneo laijin napa Paolal chapa khat toh nadam lhon poupou le suhtoh a kichensah ding katisau ahitai, atin. Ken jong Hepi, koi ham Paolal chu? Hoiya cheng u hitam, kahe khapoi ken, tin kasei tan ahile. Kapi in jong masanga Naga gal masanga chu kho khat ina hiuvin, chule insung khat ihiuve. Paolal te dinga chu kei hi apinu u kahitai. Pute chanu ana sei jing u ahin. Hinlah keima veiset jeh le napu in aphat louva eina dalhah jeh u chun, chanu kanei tapon, Paolal jong midang toh akicheng tai. Hijongle nang nahung pen chun, napa Paolal chun chapa khat aneijin, ama chu toh kichensah tei din, thuboi masangin kihoulhuhna kana nei khauve. Naneite ding ahiuvin, adamna u le akitepnau apehchah jing diu kakinem e. Napa Paolal nu chu tehse mong mong akum jong 100 val ahitan. Mi kitah ahileu nahin holdoh tei diu ngah jingin lang, midang toh mo kingai hih in, tin asei tan ahi. Ken jong Hepi, hijemtia amaho chun eihol tahih lela, hitia kaum um jeng ding ham, tin kadongin ahile. Kapi in jong kisong lal hih in boi, Chingthem. Tehse ho thulhuhna guilhung lal ponte. Kei hi kateh vangin kum 100 kapha naipoi. Lunggel genthei behseh jeh a bou hitia tehse kahi, ahin tin ken jong kaga da hin. Hepi, lunggel genthei jeh a bou nateh ahin, gollhang ihol diu ham, tia kanuisat le ama jong ahung anuijat lulun asam ho chu aga chul velin. Kihoi tho nalai hichu ona tin nomten kakitoh lhon tan ahi. Kapa Paojang in jingkah khat hitin ahung seijin. Chingthem, nanao Minthang in exam ajo ding ahitai. Tuni le gapuidoh ngai ding ahitai, atin. Ken jong ole hepa, gapuidoh hitena. Ole naboi ham, katin ahile, kaboi poi, chanu, an neh jou le che hite, tin an kakineh doh lhonin, keini jong kache lhon tan. Headmistress nun exam ajou tauvin hapta khat chuti ahi. Result hi hung out pai ding ahitan. Avangpha pha pass intin, avangse ho chu iti them jongle pass deh lou ding ahi, atin. Jawaharlal Navodaya Vidyalaya, JNV school dang tobang ahipoi, ti thu tampi eiseipeh lhonin, kanao kahin puijin kahung kile tauvin ahi. Hapta khat jouvin result ve dingin kanaopa kakipuijin, kagache le, oh, kaden, kaginchat phah louvin, kanaopa jong apass in, iti kakipah hitam, kamitlhi kakitheh liuvin. In kalhunin, kapi jong kaseipeh le, akipah lheh jengin, nilhah chun kapa Paojang te toh maicham kasemun, kapa Paojang in jong umchan ding dan ho ahil jin. Chule insung mi upa nahin, insung hi nang mopohna ahi. Naphat kikhel masangin phaten lekha simin lang, tua nagenthei nau jouse nang jal a nopsahna a hung kile ding ahi, ti ho kanaopa chu aseipeh jin ahi. School sunga alutna ding nikho anei tah jeh chun, kapa toh bazar a kacheuvin, kapa in ama sumin adei angaichat ho achohpeh in, hitichun school hostel sunga chun kagathah lut kit lhon tan ahi. Hapta khat seh le khatvei kagavil jingin, kapi jong khatvei kapuijin, hitichun lhakhat ho ahung che tan ahi. Nikhat kapa komin, Hepa, kanao gavil hite, kati le kapa in jong, Boiching, ipi phat jousea vil ngai kasa hih e. Dama dampou le pasal ahin, alunglet domna dinga changlha domdom ngai ahi, atin asei chu adih lheh jengin, hijongle Hepa, adih e. Nachapa khu mi toh bangmo val a kalungmong joulou ahi. Ajo le ju adon dem, mi ahin vo dem, mi thil ahin gu dem, ti ho kagel gel jing ji e, tin kaseijin ahile, kapa in jong, O, hikit tho chu ona, tin keini jong kache kit lhon tan ahi. Hitichun headmaster pan eihin donbut lhonin, Sopi teni, mi hijat jat uma, adang ho hi koiman hung vil be louva, Minthang hi nahung vil mun behseh uve. Keihon thukhoh aum le hin seina vinge, hostel sunga mi kimoh lutsah sah ngailou ahi, ati tan. Chuin kapa in jong, Ahipoi sir, kachapa hi apum gollhan ahitah vangin, alunggel chapang val val a, ajo le hostel sunga bolkhel khat tou nei khante, tia kahung vil ching u ahi, ati. Chuin sir pa in jong, Henge, ahi nai. Hijongle avetup dinga teacher tampi kium hila em? Ipi nalung kham u ham? Hitia asei phat chun kaha nil nom lhon tapon, hijeh chun kapa in jong, Sir, tua konin boina aum khah le hiche number ahin neihin hetsah uvin. Kachanu vang hin phone aneilou ahin, tin ama number chu apen. Chuin ken jong, Sir, kanaopa hi sum le pai mandan athem pon. Hijeh chun hiche 2000 hi nang koi jin lang, angaichat akivat um teng ana pe ji tan, tin kapa toh kahung kile kit tan ahi. Kanaopa chu kakineppi lheh jengin, JNV a aum sunga hi aban itile kasot jom jou diu ham, tin kajo chanin sum le pai kahol khom jingin, phat chomkhat jong kichol man louvin na katong jingin, invel sunga hon melei kabol toh, kapon khon toh, Pathen in eilungset jeh in katoh lam jouse chu kamachal jingin, kapon khon ho jong kakhon chai masangin mi ahung kikham ji tan ahi. Alangkhat in in muna me hung la ji mi min jong nikhat kihalin ahung la jingin, chule kum lhun nai lam ahitah jeh in me jong alhom jep jep tan. Nikhat sun nisa ahat jeh chun insung limin pon kakhongin, kajo ding koncha ahi jeh chun jo teitei ding katin, kapi in patphei eiholpeh in, kakoma alum jin, abang le kakidai ji lhonin ahi. Chutia kino thima pon kakhon lai chun, ka in mai toh uva Bolero thahbeh khat ahung kinga. Asunga koi um ahi kahepon, gari bou chu kamun, kichatnan kadim lheh jengin. Ajeh chu kei lunggel a chu kanaopa hin bolkhel neiya police ho eiman dia hung hinte, ti chan gei kana gel man ahitai. Kapon khon kakilha loi jin kapotdoh in, kagavet le kapi jong ahung potdoh in. Hichun Mimin chun nupi officer khat le pasal dang mi ni ahin pui chu kamutan. Lungdong tah le kiphalam pumin hung lut uvo, tin touna kapen. Keiho touna chouki maimai a tou din amaho chu alen behseh un. Akalval chu la adang kanei pon. Touna jong chu lhingkit louna lai ahi. Amaho joh chu akiphalam un. Chubang smart tah a kivon ho chu veranda tol a chun carpet akiphauvin atoulha jeng tauvin ahi. Kei jong insunga kalut in tui kadom in, abonchauvin kapen ahile akipah thei lheh un, kapi toh kakihou tauvin. Chuin nupinun jong, Henu, tugeiya nadam nalai hi lungmon aume. Keiho kahiu le kachapa hin nangho koma me ding manlhom chacha nahin peh jiu le, keiho ichan ham eikhangdoh uvin. Hijeh a chu video record kahin bolsah kit le, amun tah chu kamu nom behseh a kahung ahi, atitan. Chutah chun kapi in jong, Kipa um tave, nangho jal a katunu jong olchom ahije. Ajeh chu aman alua apoh a, lamlen panga agajoh a, atoupipi sangin, in muna nahung lah jiu hi aolchom kakipapi ji dan, atin aseijin ahi. Chuin nupinun jong, Henu, ama natunu bouseh hi na atoh dan ham, atin. Kapi in jong, Henge, kei la kiteh ta. Koi natoh mala katunu hin kei jeng jong eiboipi thou ji bou ahitai, atin. Chutah chun nupinun jong asei kit in, Ahile henu, pasal umlouva hitia nangni bou nachen lhon sangin, kei komun hung jeng lhon tan, tin asei tan ahi. Chuin kapin jong, Mounu, katupa khat aume. Ama hi kakinep nau ahi. Tun Kanan venga JNV hostel in aume, tin asei tan. Chuin nupinun jong, O, henu chuti ham, apha lheh jenge, tin, kei chu eihin kouvin, Boinu, khatvei hung o, eiti. Kei jong kachen, Henu, tuidap kahin dom e, hiche tuidap hi hon sunga theiga hoa kon kasem ahi, tin theitui chu kapeh le adu thei lheh jeng uvin ahi. Nupinun jong, Bazar a kichoh ho sangin atui je, kadon be nom e, tin ahung nuiyin. Chuin Mimin in jong, Henu, naval tave, min aphabep napeh a, atin. Chuin ken jong, Don be uvo, tin bottle khat kapeh kit in ahile, nupinun jong, In langa kakipoh ding ahi, ahin ti kit in. Ken jong, Henu, don uvo, akhoh poi, in langa nakipoh diu, athah beh sempeh nange, kati tan ahi. Nupinu chun kapi komin, Henu, natunu hi kachapa Mimin toh kichensah thei hilou ham? Phaicham nungah ho sang sangin amel ahoi jon, achingin kadei lheh jenge, tin asei tai. Chuphat in kapin jong, Ha, nuiyin ahung nuiyin, hiche lou natong pen tah hi ipi ding nati hih ve. Asam jong kipo man ji lou hi o. Asam lah a khu phet le chun ahit jong olih gam tauvinte, ati. Kei chu kanuijat toh kajachat toh Mimin chun eihin ven, amit eihin si at khumin ahi. Chuin nupinun jong, Henu, chuti sei hi o. Tulai nungah ama tobang bou kihol ahitai, ati. Kapin jong, Katei, ahilou lou ding sei tahih uvin. Nangho officer ngen nahiuva, atin. Officer jong chu sei thei louvin aum tan. Chuphat in ken jong, Officer chu ana sa kit tai, kati le kabonchauvin kanui khom uvin, kakitoh toh u le phat che lam kahe man pouvin. Nilhah lang nidan thum ho ahi phat in, nupinu chun nidan gup le program kanei jin kile vah ding kahiuve, ati phat in, kei jong mehol in kakigon, Mimin chun eihin jui le, hon sung ve dingin abon un ahung kijot lut tauvin ahi. Amaho chu nop chom chom in avah le leuvin, lim akilauvin, kei chun me ho chu kino tah a kahol le Mimin chun eihung holhu in, maipum khat chu len asah val ham, lo ding agot le alo thei pon, ipi ipi chu alo ham, akhut ahin kisuh kha tan. Athi aha phot pa chun eihin kouvin, Ching, eitin, kahou da le Boiching, eiti kit in, Hoijo umin, kati le kakhut maipum in eiat peh e, ahin ti tan. Hichun kache phei jin, loubung do le chapan do kanoi jin, kalukhuh kabot kei in, katompi in, me kahol nga phat in kakisop theng in, theitui kasempi kit in amaho jong che din akigong tauvin ahi. Mimin chun seinom nei hile kilom kasan. Insunga kalut le ahung lut in, "Nao, ipi nasem ham o?" eitin. "Thinglhang mi genthei te fruit juice kasem ahi," katin ahile, "Nao, jing le thai le ka posting mun jona che ding kahite, kalung ahel val e," atin. Ken jong, "Umin, nang nache le kon ba kame jo ahung choh ding hitai mo?" katin ahile, "Kanu solchah ho hung ji nante, tua gollhang ni kahin pui teni khu hung ji ding ahi," atin. "Ahile nang iti nahung kile ding ham?" katin ahile, "Kasei thei poi, kum kit kum lhun jong tahsan aumpoi. Nao, kahung kile kahse eina ngah jing ta o," atin. "Hoiya kache ding ong kei, kana ngah jing ding nahi," kati tan ahi. Mimin in jong, "Nao, kasei nom atam e, hijongle phat in eitoh jou poi. Hiche sum 10,000 hi koijin lang, mobile a nakichoh o, ikihoumat jing nading, hiche ka number," tin a number eipen. Ken jong, "Umin, sum vang la ponge, kapi in eisapse ding ahi. PCO in hin phone ji nange, mobile choi kham jong kahipon, amanchah ji jong kahepoi," katin sum chu kalepeh le anom pon. Hijongle ahet lou kah in, a coat pocket in kahetpeh tan ahi. Theitui bottle thum kasempeh in, me ding ho kasem chaipeh in, amaho jong akile ding phat un, nupinu chun kapi chu envelope a kichun khat apen. "Heno, hiche hi kikoijin lang phatthei neiboh in. Keiho langa konin imacha hin poh ding la aum ji pon. Nangho toh ga kinene thei ahin, kakipah e," atin. Kapi in jong envelope chu alan, Mimin le anu chu phatthei aboh in, taona amanpeh in ache tauvin. Mimin chun alhum mang chan geijin eihin ven. Hiche ni chu Mimin toh kakimu achaina jong ahitan ahi. Kanaopa hostel a aum lhani jou ahitan, kapa chu jingkah khat lunghimo tah in ahungin, "Boiching, kigo, hostel lang gavil ngai ahi. Thukhoh aume," ahung tin. Kin loijin kakigongin kache lhon tan. Kagalhun lhon le headmistress nun mitchang san letlut in eina ve lhonin, katijat tah bang chu kahe tapon. Chuin kapa in jong, "Ojapi, kachapa toh kakimuto thei diu ham?" atin ahile, headmistress nun jong, "Nachapau chu kamumuna a ahinga kakoi lou ding ahi. Hostel a sumin sibep e, hitobang chapang gilou chu ipi kanna dinga lekha nasimsah u ham? Sum leusah in gapsah," atin ahang jahjah jeng tan. Headmaster pan office a eikou lhonin, kache lhon le kapa komin, "Sorry parents, nachapau chu tuban le hostel sunga hung lut theilou ding ahitai. Biri, cigarette achep toh, ju adon toh, mi mobile aguh toh. Tuhin ajamdoh in hoilang asuh kahe tapouve. Ni thum masanga kahol mo ahitai. Ginchatna jouse kahol un, kamudoh tapouve. Hijeh chun register a konin amin kahlha ahitai. Nommo sa hih uvin, government rule ahi. Thinglhang khoho khat ma, Lalgin kiti khat toh kilhon ahin, ginchat toh abah le Lalgin te kho chun um lhon inte," ati tan ahi. Chuphat in kapa in jong, "Lalgin te kho chu ipi kho ham?" tin adong tan ahile, headmaster pan jong, "Khulen kiti hile kilom e," atin. Chuin kapa in jong, "Kakipah lhon e sir, kile lhon tange," atin. Ken jong, "Sir, kanaopa mitdohna ding gelna a phat chomkhat jong noma hinkho mang man lou kahin, tua ipi kati ding hitam? Kanaopa jeh a kei jeng jong mi muda chang ding kahitai. Lungset tah in kanaopa bolkhel jouse kei bolkhel dan in gel in lang, nei ngaidam uvin, chule mobile aguh jong chu aman ken dit nange, athemmo chu kahitai. Keiho jeh a nanghon jum le ja nathoh u ahitan. Ngaidam chang din lom jou tahih jongle, nei ngaidam teitei uvin," tin kakap lha tan ahi. Hichun kapa in eilhem in headmaster pan jong, "Chanu, miching tah nahi, ima kagelse tapoi. Aphalou chu aphalou ahi maitai. Tun holdoh un lang phaten sinthei themin kisin mai tauvin. Mobile aguh man jong ken kadit ahitai," tin asei tan. Ken jong, "Sir, Thil kichai ding jouse kichai ta jongle, lungset tah in hiche sum hi nei lah pin, tin 10,000 kapeh le, anom pon, hijongle katao tho jing phat in alan staff ho khat akouvin, mun khat a agakoisah tan ahi. Lungna pum le jahcha pum in inlang kahin jon tan. Lampi a chun kapa komin, Hepa, lungset tah in kapi komin kanaopa thu hi seipoh po hite. Ajole puna val khante, lep thei thei jin lep hitin, imu lou beh le ol tah in hetsah mai ta hite, kati tan ahile, kapa in jong, Adih e chanu, napi jong teh ta, ajole veisetnan nei khante. Jing mama le thinglhang lang chu ijot ngai ding ahitai. Napi jong nanu in umpi nante, tin lampi a chun kakihou toh chet lhon tan. Kagalhun lhon le kapi in, Nanaopa dam hinam? Lungmonga um hinam? tin eidong hai le lu in. Ken jong, Hepi, einin bou ingai ahin, aman eihepha ji lhon poi. Nom asa asa ahi, katipin, alungmon theina dingin kaseipeh tan ahi. Ajingin kapa hungin kapi komin hitin ahung seijin, Henu, tuni le Chingthem toh thinglhang jou gam kal ding kahi lhon e, namounu toh ana umin, ati tan ahile, kapin jong, Ipi bol ding, ipi ngaito nahi lhon ham, ati. Kapa in jong, Mo a business bol thei ahi khat le tia kagavet lhon ding, itia kahung kile lhon ding kasei thei poi. Namounu Chongnu jong kaseipeh hitai. Ana um lhon in, tin thu tam sei louvin kakipat doh lhon tan ahi. Nilhum keijin thinglhang lam suh lam to kajo lhon in, kalal lheh jeng lhon tan. Hitia thinglhang kal khalou cheh kahi lhon in, kapa didi chu anim toh athao toh oipoh toh lam to ahi teng, kilih le kilom liu jin ahi. Nachang salin Lalginte kho chu khojin chepchem in kalhung lhon in, Kholin kiti ahin, khosung chu huilhi adungin adap jin jen in, anopna khat aumin, Lalginte in chu mi kadong lhon in, eihil bangun kajon lhon tan. Kagalut lhon le, loukon nupa khat teh thim lhon ta, vaikon hung lhun pan ana hi in, phatechan eina lem lhon in, in a tuilum in eikisilsah lhon in, an kaneh uvin, balme eihonpeh u chu atui lheh jengin, kache lhon lona pen thu chu kasei lhon le, janmang dia jong kadeilou, koi jeh dia jong ngainom umlou hel thu chu eiseipeh lhon in, kalaina behseh jengin sei ding le gel ding helouvin, senlai naobang kakap den jeng tan ahi. In neite ni chun eilhem lhon in, Kap hih in boi, ibai lo diu ham? Keini dinga jong Lalgin chu chapa chang khat seh kinepna umsun ahi. Hinlah tun kinepna neilou kahi mai lhon tai, atin asei tan ahi. Part 2 hichan chun akichai tai, kiti henlang hile, anop pet tah ana ti kit diu ahi jin, hin sei paipai kit tange. In neipa chun mitlhi le naptui pumin Lalgin hi genthei hahsa tah a na katoh lhon a, nachang sala JNV ahin mu ahitai. Kipah le lungmonga kaum lhon laijin jan khat, nidan ni velin kot ahung kikiu kiu jengin, tija thima kagahon doh le Lalgin le aloipa chu ana hitai. Ken jong hibang jan khang noiya hoilang jon ding nahi lhon ham, tia kadoh le, School neiten eihin nodoh uve, ati lhon in, ken jong ipi jeh a em, ipi nabolset lhon ham, kati le, Sum athum uvin kanei lhon poi, kati lhon le eihin nodoh u ahitai, atin. Jingle ken nahung thah lhon nange, ken hoitah a kasei ding ahi, kati le thu tam sei louvin, bu neihonpeh lhon in, hibang kigilkel a ati lhon in, ajan jan in bu chu nanu toh kahonpeh lhon in kakhovah tauvin ahi. Khovah phat in kigo lhon in, tuni le ken kahung sei ding ahi, kati le, tuni kalal lhon val in kichol lhon tange, ati kit lhon in, hijeh chun ana kichol lhon in, jingle iche teitei diu, katipin, nanu toh lou kache lhon tan. Keini potdoh jou jou lhon a, pot pei kit lhon dan ahitan. Kalungmong mo val in, sei ding jong kahepon, mi kadoh jousen kamu poi, kamu poi, kahepoi, ti bou asei phat uvin, na jong tong thei louvin kaum lhon tai. Hapta khat jouvin thingnoi ho lah a lut lhon tai, ti thu kahin jan. Lungdong le maimon pumin thingnoi ho camp lang kajon tan. Lamkaipa toh kakimuton, genthei hahsat dan le kinepna umsun chapa ahi dan ho kaseijin. Hinlah iti katao tho vangin akidoi tapoi. Tulai, thu le la aboi toh mi kiholkhoh laitah ahi. Adada kiman ho sanga ama hung kipelut ho hi chance ahi, tin kathumna ho chu jan khanga vacha ham tabang bou ahitai. Hitia mitlhi le naptui puma ahin sei chun kalai ana behseh in, o, lunggim, lungkhamna ding bep sopi kinei sanga sopi bei kihi ngal le nom jonte, tin lainat tah in kakap tan ahi. Ajing jingkah an kaneh jou jouvin kapa toh keini chu kalal lheh lhon vangin, in neipa lamkainan thingnoi ho camp kajon tauvin. Lalginte khu, khulen a kon chun, khu thum kijot galkai pehna lai ahin, khu nina chu kagaphah uleh, vangphat le vangset kikopin thingnoi ho chu group khat ana um uvin. Hichea chun kanaopa le aloipa jong ana jao lhonin, thingnoi vonin ana kivon lhon tan. Hinlah thalvang achoisah pouvin ahi. Keiho jong lamkaipu umna in, haosate in chu kajon uvin, lamkaipu toh kakihoulim tauvin, mitlhi long chut chut pumin kanaopa le kapi toh kahinkho thusim kaseijin, ama beia insung kivaipoh manthah ding ahi dan ho kaseijin. Lamkaipu chun kahoulim chu angai ngaijin, ahung dingdoh in hitin aseijin. Sopite, nahung kalson lo nau hi agimin nagim uve, hijongle nacha, nanao, nasopi ho hi amaho le amaho hung kipelut a, meichang kipesah a kitepna giltah a kineisah ahitan. Tua nahung thum hi ken hin phalpeh kit leng nikhat le keiho kipalna hung hidiu ahitai. Ipi hile Chingthem, nahinkho thusim chun kalunglai atongkhan, hijeh chun ama koulut utin, ahung kile dinga ahile ankong nasem diu ahi, atin anunga dinga guard pa komin, chenlang Gouminthang chu gakouvin, atitan ahi. Chomkhat jouvin kanaopa le Lalgin chu ahung lut lhonin, lamkaipu chun, Gouminthang, nasopi hon nahung kou u hi nache ding ham, nache lou ding ham, nangin seijin, atitan ahile, kanaopan jong ahin seitai. Sergeant Major, kache lou ding ahi, tia seipumin kei hin ven. Numei, nanehmo nahung kihol a hilai a nahung ham? Gangchelin kile inlang avelin neihin hol kit tahih in, atin. Kapa chu ahung dingdoh in, kanaopa chu amaichang tah a akoh in, najahcha louva tuni chan geiya na unu noise tah a nabol jing ham? Nang hinkho ding gelna jeh a neocha hia kona genthei tin chang athoh nakihet lou ham? Tin alunghang tan ahile, kanaopan jong kun anomsa e ti o, neihin hol tahih in kati ahi bouve, atin lai. Hichun kapa in jong, navon ho kikhel tah iche soh diu ahitai. School nakai nom lou jongle, na unu natoh nakithopi inlang, mi upa insung vaipo ding nahin, nang thingnoiya pang thei nahipoi, tin aseitan ahi. Ken jong kaseijin, Boi, chapang nahin nalunggel pilhin nailou jeh a namo thanop nop ahi kahe nai. Thingnoiya pan hi thil nom ahipon, nahinkho nakhut a kichoi le nahi. Nakhehsah le thina chu imacha kah ahipoi. Hijeh chun hungin kile tau hite. Hepi in, nangaijin phatseh in nang bou nakou kou jing jie. Tehse thi kon ahitan. Adam lai phat chomcha hi kipanan dip dimpi hite, tin kaseitan ahile, kanaopa chun hung ponge kati le hung lou ding kahi. Kahapi in neiman inlang neikai jongle chun kahung lou ding ahi, ati teitei phat chun kakap tan ahile kapa jong lunghang thimin vailhahna thu aseipeh in, Chapa Minthang, kei hi napa jong kahipoi. Insung kinaicha jong ihipouve. Kei le nang hi ikimatna umlou sim le mal tabang ihi. Hijongle ven, amo lemsa napa toh min kibang kana hi jeh maimai jin, napi in chapa a eikisima ken jong nangni hi cha le naova kakisim lhon nahi. Kei hi vangset jeh in kajinu nanu khu cha kanei masat chung lhona, naobu cancer jeh a naobu kiladoh a tuni kathi chan gei lhona cha neilou ding lungmongmo tah a kaum laiya, napi in nangni ucha cha le naova kisim dinga eihin gon vangpha kisa lheh jeng kahi. Miching hile chun khonung chan geiya nagou lo ding jong tamtah sempeh ding kati ahin, tun kagel lou beh in hinkho namangin phat khat teng hung kisih jongle chun navaigei ding ahitai. Na u Chingthem in vang ijakai ahethem soh keije. Chapa, iba kilo ding ham? Ken nachunga thu kaneipoi, tin kei komin boinu ven nisa khu alhumna ding jonin achetai. Muthim ding kon ahitai, chen kinungle tahite. Nang le kei lungdon lungkhamna naopa hin itin hethem ponte, tin mitlhi kithih pumin kapot lhon tan ahi. Ken jong lamkaipu komin, lamkaipu kakipah e. Nangin khoto nanei tah a thu neiseipeh in, hinlah kasopipa ngol jeh in kathumna jong vutvam tabang beh ahitai. Hijongle tunin vang nampi lamkai cheng jong nathemmo pouvin, kei le kapa jong kathemmo poi, themmona jouse kanaopa ahi, tin chibai kabolin, hung kile din kahung kipatdoh lhon tan. Kanaopa koma chun, Boi, iti chanpi ngol dinga kigo nalai nahi ham? Tua hi in kalhun tengle hepi khu ipi kamchenga kadonbut ding ham? Tehse thikon geiya lunggim le lungdonga kikoi jing hi naki-oi ham? Hepi alhaset ngai ngai le pap nakipoh ding ahi. Tuchun nanop chanchan hung pang tan. Ken ima kahin bolpeh theilou ding ahitan. Nathi tengle navuijin hung kit nange, katia mitlhi puma lhasetah a kaseile ama chula kigumsah the thu nalaijin kithing nuisah tah in, achomte nadu ham, asaote nadu ham? Pap nakipoh ding neiga tina, nana thi kalhoh ding ahi, ahin tin kiseibe le ahin bol tah ba ding jeh chun kadalha tan ahi. Khopam kalhung tauvin, Lalgin chun apa ahin delin, Hepa, sum themkhat beh eidalhahpi tango, ahung tin. Chuin apa in jong, kasei bon ngailouva sum nathumna alai ham? Kei khela pa a nakisem na boss pau koma chun kithum tango, tin enghou pumin 500 chu agah pen ahile, Lalgin chun kei komin, He-o, kaloipa ding jong dalhahpeh o sum, atin. Ken jong, ikhosan vetvuna sum kape ding ham? Kei hi sum phung neihisah lhon khat ham? Thu kiseile chalkeu kiva alim neocha ahamdoh le mi tha ding voh ding ngen seijin tin, ka ipi sum pe ding akanpoi tin kadalha kit tan ahi. Gal a pat eivetvet u chu kapa chun nommo asan akinungheijin, Minthang hung tadin, aga tile ahung nom jep pon. Lalgin joh chu ahin solin, kapa chun nang joh hungin, ati phatnin, ahung lheisuh vetvunin, kapa in a purse aladoh in, sum jong kaneilou hi o, tin 2000 khat apen. Chapa Minthang, kasei ngai hih jongle chun hiche hi kikoijin, apha pha in ana mang tan. Tuban le la kikimu lou maithei chu ahitan. Damsel lhonin lang thingnoi hijongle chun Pathen sumil hin, sum jong beri, talap, nehlou, neh ma neh nan mang hih in. Damna ding, oivana ding bou kingaito uvin, atipeh le, neipe chu nakin ahin, amanna ding chu kei kin ahitai, tin ilou thanin aseiyin akile lhon tan ahi. Keiho jong lhasetah in lonlhi pumin kakinungle tauvin, hiche jan chun Lalgin nu le pa koma kakicholpa lhonin, ajingin matah in kakile lhon tan ahi. In kalhun lhonin kapa in thil umdan jouse kapi komin aseijin, alhaset louna dingin ajolin, ahile kapi joh chun, thingnoi pangin tin, ahung genthei tengle, achih dom khah jongle apha hi jenge, kei koma aum le akilungmon ji vangin, ajo le aunu Chingthem hi ajalou jeh in Chingthem genthei thoh thohna ding, avoh voh sangin thingnoi ho khutna aman genthei agathoh chu apha jenge ati vang lah in ahi. Kapi lunghel a genthei khah ding kakichat ahin, agel them jeh chun lungmonna khat kahin neijin. Hinlah thingnoi panna lhanga ho vel ahi panna laijin, jan khat kapi toh ka imut lhon jingkah khovah ding kon, nidan thum danin kanaopa kotbul a konin Happy, Happy tin kapi ahin kou kouvin, kathoudoh in kot kahon le numei khat ahin puilut kit tan ahi. Ken jong, Boi, hoiya che ding nahiuve? Ipi ngaito a nahung u ham, katile, ipi kingaito de, in ahi jeh a kihung hi chu, atin. Kei gel a chu thingnoi apanpi numei ho khat tou ham kana ti ahin, vo karah kajinu ahi, ahin ti tan ahile, kajachat toh kalungdon toh sei ding helouvin kamo kamkat den jengin, ajeh chu kei jong kum 20 lhing nailou, ama jong kum 16 lhing lou lai ahin. Hiche pi chu ji ahin kipui tan. Sei ding helouva kamo tou thim jeng le, ipi na ngaito ham, cha beh um tang, hibang gilala ahin tin. Ima seilouvin cha chu ka om tan. Kapi ahung thouvin, Minthang, lungkham na chapa phatah khat vang nahi e. Na unu hi nang jeh a thi lo pai ding bou ahitai. Ching domdom in, o kithing det den in ahoulim in ahi. Kho avah phat in, an kahon in, amin phat in kathuhpeh in, an kineh uvo tin kapa koma din kache tan. Kapa komin athum dan ho kasei jin ahile, ama jong ahungin thudoh tampi abolin, ahin kipuinu te kho chu gamla matah ahi kit in, sot khat ijui jongle nikhat lhingset kenglam kijot ahi kit in, kapa chun lamjot ding pi chu alungjo hih beh jengin tin, akhuisa vang vang jengin ahi. Amani jalou chakhat in, kei komin, Boinu, amasa ichena ho jong kapum changin kadam hih lai je, atin ahile, ale langin kapa lunggim chu kavet le, kanui amo jat liu tan. Ni thum jouvin kanaopa le ajinu, Kimjahoi hoinu chu kapui lhonin, tu le be toh thinglhang kho, Molphei kiti kho chu kajon tauvin. Bolero gari khat kakilah un, gari lhun jouna chan chan toldoh jeng din, kahung kipat un kenglam chu saotah kahin jot kit tauvin. Lalvang aum mama jengin, kapa toh kakihou lhonin, chapang ahiuve tin khen ding kiti le la, nanaopa ngol toh kitomse jah jah kit intin, thingnoi apanna muna abui kit ding toh kichensah ding himai je, katin. Kakihou lha lhonin amun kalhun u le, in neite pi chun, ankong nasem lou leu insung nahung lut lou diu ahi, ana tiuvin, ana hang jah jah jeng kit tauvin ahi. Koi ahi jong kihelou, haosate ahiuve, ati man un. Haosate in a chun kapansauvin, vohcha cho ding kahol kit un. Tuli val bep khat 15,000 man ahi, atiuvin. Adang um kit lou jeh chun kachouvin ankong kasem uvin. Man le mol khum ding ajat jat eitepeh un. Kimjahoi anu chu mi nasa ahi, atiuvin. Alim vetna jong jam thei thei ahi. Ahoulim jong ngai hahsa mama jeng. Nachang salin kakihou lhauvin. Lha thum jouvin mankhuma nahung diu, sum lakh 1 toh selpi, kisong, lutom, laisui ipi ipi atiu ham, eitepeh uvin kahung kile kit tauvin ahi. Alangkhat a athingnoi panna langa konin, ni nga masanga alut kit lou le themmo neichan thei lou diu ahi, atin. Lekha kamu kit ngal uvin, man le mol suhtup diha, ole ipi ngaito diham. Kapa toh keini chu jan choldona jeng nopsahna himhim um talouvin. Hijeh chun thingnoi lamkaipu chu phone a houpi tho din kakihou lha lhonin kaphone lhon tan ahi. Lamkaipu chun ahin pick in, kiphalam pum le kicha pumin kapa in ahoupin hitin aseijin. Jaum tah lamkaipu, lekha neihin peh u chu kamu nauve, lungset tah in neihepi nau chung chonin neihepi kit diuva kahung tao masat ahi. Kachapau chung chunga kagim lhon behseh e, ipi jong kisei be ding ham. Kachanu jong thinglhang akalkal nan adammo kigo tan. Hijeh a chu kahin phone tho jeng ahi, tin asei tan ahile. Lamkaipun jong, henge hepa, ipi ham nasei nom, ati. Lamkaipu, nangho lah a hung lethah kit ding jong ajinu ipi ti kit ding hitam. Lungset tah in haisah thei taleu chun kati ahi, tin asei tan ahile. Lamkaipun jong, hepa, ipi hijongle ama chu hin sol phot phot ta diuvin. Chuteng kihou chen tau hite, tin phone athat tan ahi. Hijeh chun kanaopa chu kasol lhonin, ima thu boi umlou ding ahi dan kaseipeh lhonin, ama jong ache tan. Ni thum jouvin ahung kile kit in, kapan ipi asei uvem, tia adoh le, sum lakh 1 nahin poh diu, ankong nasem diu ahi, eiti tauvin ahi. Chun kapan jong hoilai muna sem dinga asei uvem, tin adongin ahile, amun jong asei pouve, atin. Itile atiu ham, tin adong kit in ahile, tu hapta sung mama atiuve, ati kit tan. Chun kapan jong alungkham lheh jengin, Minthang, lungkhamna ding jeng bou neigonpeh uve. Tua sum lakh 1 hoiya imaidoh diu ham? Man le molkhum nading thil ijakai hol angai toh, lungkhamna a thi pai ding kahitai, atin, aulsa lungdoh leuvin aum jengin ahi. Ken jong sum le pai bat le thamin kahol khomin lakh 1 toh vohchal tu nga chohna ding toh genthei le lungdong pumin kasutoh nana in ahi. Chaga akihea mi nuisat, mi muset akichanna kah in, kanaopa ham ngailou toh aphatlouna ho jeh in koima lungset jong akichang jou pon. Nitin hinkho chu lonlhi pumin kahin mang jing tan ahi. Mitlhi long chut chut pumin kapa phone a chun thingnoi lamkai chu kaphone kit in hitin kaseijin, Sir, nakoma panpina kathum nom jeh a kapa phone a kahin houpi nahi, tin kasei tan ahile, lamkaipun jong, ipi hitam Chingthem, nalunggel hin seijin, eiti tan. Ken jong kaseijin, Sir, thinglhang lang peh hung kal kit leng kadammo a kathi lo ding ahitai. Kalal ji val jengin, khonai dungin ankong sem ding chu neisempeh tauvin, lungset tah in kati laijin, kakinuhdoh tan. Lamkaipun jong, ole, ole, itile hung ding natiu ham, eiti. Sir, thaini le hung ding katiuve, katin ahile, lamkaipun jong, ole, Thingvom kho chan chu gari lhailut ahin, hilai mun a chun kana um diu ahi, Thingvom kho chu hin jon tauvin, tin asei tai. Ken jong, henge sir, nei khotona changin kakipah behseh jinge, Pathen in naumpi jing hen. Nampi lamkai nahin, najat nanam mite nangailui ti kamuchen in, nang tabang lamkai pha naum hi kakipana asange, tin kaseijin ahile, ole, kipa ume, ipi hile kamchengin houlim tau hite, tin phone athat kit tan. Keiho jong kanaote ni kapuijun, kapi le kapa toh jong kabonchauvin Thingvom kho jonin, kapa gari Bolero a chun tu le be ho toh kitolin kache tauvin ahi. Akho chu gari alhun vangin lampi anom pon, chol le nangin kagalhung nana uvin. Khojin koncha jong ahitai, khosung chu athip chat jengin, mihem ama khu koiham gati ding jong akimupoi. In jong lhomcha akit in khosung lailung tah a chun gari kangauvin, thingnoi ho mel kamudoh lou jeh u chun suhna ding jong kahetapouvin. Kapa phone kathumin lamkaipu chu message kaga thunin, Hello sir, Thingvom kho kahung lhung tauve, mihem mel himhim kamudoh pouvin, hoiya ipi kati diu hitam, katin ahile, minute 5 jouvin reply ahin bolin, Chingthem, keiho jong kaumnauve. Hijongle kikiveng ahi, haosapu in jon uvin, kaseipeh tai, ahin tin chomkhat jouvin, upate themkhat ahungin, gari chu hin tollut un, hilai hi keiho ahin ahi, tin eihung kouvin kache tauvin ahi. Jan ahung hi phatnin haosate leitol a chun an kakihon uvin, kaneh jou le nidan sagi le akeh ho ahitai. Chuin thingnoi ho chu ahung lut uvin, guest house atinau mun langa din eipui tou tauvin, khosung upa phabep in kavohcha pu u chu athat un asem uvin, keiho se chu insunga meeting katou tauvin ahi. Chuin lamkaipun ahin seijin, Gominthang, ipi atile akisol pen a che nom louva, tua group a kona hai ding nagot pai ham? Organization dan dungjui tah a nang hi, atin ahile, part 2 chu ana kichai tan ahi. Part 3 jong ana ngah jing u hite, ngai cheh cheh mai thei ahi e.